¿Y si te digo que necesito agudeza de artesano para las refabricaciones y no tengo? Fácil. Vamos donde Gretal y entramos en el edificio. Hablamos con Roldira y le cogemos su misión. Media vuelta y hablamos con Ardran. Otra media vuelta y completamos en Roldira, que nos dará una bolsa con materiales de profesión. Podemos coger la bolsa que queramos. Abrimos la bolsa y ya tenemos 350 de agudeza de artesano. Podremos conseguir más aprendiendo una profesión y subiéndola de nivel. ¡A refabricar!